Hommikust kõigile! Täna on esmaspäev, 1. juuli. Mul meeldib, kuidas on kuu algus ja nädal algus samal päeval langend. Väga happy about that. Kell on 11:30 ja mina olen saanud ennast lõpuks ometi välja magada. Kui te nägite mu eelmist vlogi, siis terve eelmise nädala ma olin tööl ja tänu sellele ma olin väga väsinud. Ja nüüd lõpuks sain ma täna kaua magada. Mul on nii ja meel selle üle. Minul ja Oskaril ütle tšau! Tšau. On teile uudis, sellepärast, et viimasel ajal on popiks saanud üks asi. Asi, mida absoluutselt kõik kasutavad. Kas te saate aru, et see asi on absoluutselt isegi Kim Kardashianil? Nagu kõigil on see. Ja selleks on, ütleme kolme pal koos. Elektritõuks! Kas ma nii cheesy olen? Absoluutselt kõigil on elektritõuks, nii et meil peab ka olema. Ütleme ausalt öeldes, et meie pere on hetkeseisuga arvatavasti kõige suurem ekspert elektritõukside alal. Sellepärast, et Oskar ja Aleksandra ja Issi ja Laura, no välertud mina, siis kõik teised, on vaadad nädalajaga iga mingisuguse elektritõukerata review, mis üldse eksisteerib. Ja nemad teavad täpselt, mis mudelid, mis on plussid, mis on miinused, mida vaadata ja täna on see päev, kui nad endale elektritõuksi ostavad. Tahad öelda midagi selle kohta, kui kaua sa seda oodan toad ja mida sa lubasid teha, et elektritõuksi raha kokku saada? Prugi välja meie. Kuni mis ajani? Kuni koolini. Oskar viib kuni koolini prugi välja, et elektritõuksi saada, see on nii 21. sajand mõrast. Ei suuda. Ma väga loodan, et te saate selle tänavat ostetud ja siis saab seda proovida. Ja see tuleb väga vinge. On sul veel mingid emotsioone seoses sellega? Oskar on ainult non-stop elektritõuksiks rääkinud viivasel ajal. Ja mul on nii meel, et sa lõpuks selle saad endale. Nüüd on juba mõnda aega möödas ja ma ei saanud selle pärast korralikult vlogida, et mul oli nii palju asju arvutis teha. Ma olin jälle oma videoga üks päev hiljaks jäänud. Ja siis ma lihtsalt olingi, ma tegin nagu paar tundi tööd rahulikult. Ja nüüd käisid Oskar ja Aleksandra käisid poes ja ta sai endale enda elektritõuksi. Nii et lähme vaatame seda. Oskar! Kas sa oled nõus garaažis seda demonstreerima? Jah. Väga hea, ma tulen, ole valmis. See hetk on saabunud ja Oskar käis poes ning tadaa! Meile on nüüd saabunud elektritõuks. Kas me paneme talle nime ka, Oskar? No praegu ta on lihtsalt Xiaomi, aga me pole otsustanud, mis me teile päris nimeks paneme veel. Me lihtsalt teeme sellele elektritõuksi brändile full tasuta promo praegu. See pole makstud, me lihtsalt armastame seda. Kell on nagu rattakell, pidur nagu rattale ka. On nagu... Kas käib nupust? Jah. Ja siin on mu ju kleef, ma ei saanud aru, kuidas ära käib. Siit ja siit ma saan aru, aga siit lihtsalt. Okei, aga kuidas sa siis tegid esimesed sõidud, kuidas rahul oled sellega? Hästi. Isegi mina tegin maja ees mõned esimesed sõidud ja see oli väga mugav. Ma olen testinud ühte nagu teise brändi tõuks ja praegu on see mulle rohkem meeldinud, aga ma ei tohiks sõna võtta, sest ma pole väga palju teisi proovinud, nii et. Nüüd äkki alustame siis tabloo. Tabloo? Pealt. Okei, no näite tablood. Esimene käik siis on... Ma arvan, et ta laeb praegu. Ma arvan, et praegu ei saagi käike vahetada. No jah, teine käike vahetada. Aga ta on nagu kaks käiku, on ju? Nagu eko ja kiirem. Kinni käib lihtsalt hoiata. Kinni käib ka nupus. See tabloo on siuke väga fancy, jah. See on vana mudel, on olemas uus mudel, mille on siin punane, mille järgi saadaksegi aru. Siin on mitte nende järel numbrid, siin on kiirus ja kõik muu ja ta on võimsam ja parem lihtsalt. Okei, aga see on ka päris hea praegu, on ju? Ja see on, ja ta on eredam. Selge pilt. See on reaalselt nagu võimatu missioon seda tuba tolmuimega koristada, sellepärast, et kohe, kui ma tolmuime panen käima, siis teiselt poolt ta puhub üles kõik tolmu, mis nagu voodi alt või nii tuleb. Nii et nagu ma enda arust koristan, aga siit läheb kaks sekki mööda ja see on uuesti must. Aga ma arvan, et vähemalt see, et ma koristan loeb. Vähemalt nüüd on nagu natukenegi puhtam. Nagu ta läheb igakord põhimõtteliselt kohe uuesti mustaks, aga nagu siin ei ole seda reaalset mustustena, mis on suurepärane ja ma tunnen ennast juba palju paremini. Update, kell on nüüd väga palju ja mul hakkas järsku juba kiire, et Laura vlogib minu eest. See on minu OOTD, on ju. Laura, pluss, kus sa seal said, Laura? Strandis. Kuskilt väga...
väga trendi neoon tõusvaarus. Mu arvast nii kirema tuli miljon asja korraga vahele ja sellepärast kott on oldast. Ja mul mida? Ja Laura oma ja. Jääb mul alati vlogimata, sellepärast mul hakkab nii kiire ja nüüd ma üritan nagu tempot teha. Et ma jõuaks igaks ajaks, et ma hakkan küüntes hiljaks jääma. Ja nagu ma tean, et Elisabetile või ükskõik mist küünetehnikule ei meeldi, kui klient jääb hiljaks, sest ilmselt see lööb kogu su graafikusessi. Aga tempo on see, sest ma lähen pärast veel Victoria podcasti salvestama ja samuti ma vahepeal vist juon shoppama ka isegi, kui hästi läheb. Nii, et see on muidugi update. Ma tegelesin veel nende eelmiste nädala tööasjadega, mis olid veel tegemata, mille tegin ära. Ja teema vahetusega, mis jaki ma võiks jääb anna? See oli pala jaki, kus on palab. Aga ma lähen peale seda kesklinna, ma tulen õhtul peale 10 koju alles, saad aru? Lühike teks ajaks see, mis me... Aga see on kaks sinist, ju? That's the point. On fine või? Ma arvan, et kus see pluss olib sulle liiga hästi see palaus. Okei. Aitäh sulle. Reaalne queen lentsad! Pull upib! Sa reaalselt pull upid 20 minutit hiljaks jäänud niimoodi podcasti salvestamisele. Beep mood. Ma ei hõnga! Ma ei hõnga! Ma ei hõnga! Ma ei hõnga! Ma ei Ota, mul on käsi jube vangalt, aga Victoria sõitis Praiduga kesklinnast Mustamäel selle rattaga vastu tuult ja nagu mäest üles, et hästi kohutab, mul on nii palju respekti teile. Jumala nagu tempo hakkas palju. Orient sõitma sellega, nagu meie ei ole. Okei, no niimoodi lähme meie podcasti salvestama. Praad, mul on teile häid uudiseid. Meie lai objektiiv on tagasi. Meie kanglane Bright laanas seda mulle jälle. Ma luban, ma varsti ostan selle endale. Ma lihtsalt veel kaalun, kas osta kasutatuna, kas osta uus, kuidas see täpselt teha. Aga eelmises vlogis ma palusin kommenteerida inimestel, kas lai nurk nagu neile meeldib. Olid mingi, jaa, nii palju parem on vaadata. Sa oled nii palju ilusam lai nurk, aga kommenteerid tema mingi, jaa, see on märk, et ma pean ostma selle endale. See muudab minu mõelest täielikult seda dimensioon. See on kohe nii palju parem see vlog. Aga me oleme nüüd jõudnud Tehnopoli koos Victoriaga. Ja meie hakkame täna salvestama Kirsi Chilli episoodi. Ja kus juures, kuna... Oi, ma tulen eest ära, ma tulen eest väga kasutuna. Oh my god, ma tulen nüüd ennast eriti kasutuna. Ma aitan teid, ma luban. Sa peaksidki. Kuna Victoria on siin minemas USA-sse, super relatable, sama maga vahest. Ma olen täin kolmeks aaraks, aga... Nüüd siin mõtted liiguvad, et kas juba kolmeks aastat pärast. No aga praegu, sa lähed filmilaagrisse, on ju? On see laager või kuidas te nimetama peaks? See on see programm, nagu selles, kus ülikoolis õppivad saab tegelikult ülikooli kursusi reaalselt selle eest nagu punkte võtta. Okei, no see on filmiprogramm, kuhu ta läheb. Ja nad selle jaoks nagu... Suveülikool. No see polnud üldse mu point ühesõnaga, nad rekordivad ette, salvastavad ette. Tänan selle promo. Kirsi Chilli episoode. Ja sellepärast olemegi me Victoriaga kahekesi siin. Mul on väga kahju, et Artur meiega joinid saanud. Ma ei tea, kas te leidnud ühist aega või nagu olid mingid. Meil oliks, et meil läks nii kiireks, me pidime nii palju neid episoode salvestama, et kuna ta on tööl, siis tal on aega ainult nädala vahet. Aja, ma just kuulsin, et aga probleem on selles, et me ei suuda üle kahe episoodi päevas salvastas, see on liiga nagu kurnav ja väsitav. Nad tegema nagu 4 episoodi ühe päeva jooksus oleks olnud ja sellepärast meil jäi ära. Jaa, et sellepärast me oleme siin kahekesi. Ma loodan, et kunagi tulevikus äkki ma saan joinida teiega ka siis, kui me täis koosseisus oleme. Just sõime pitsat, mida meie kallistuvatav Bright meile tõi ja nüüd me siis hakkame salvestama. Ma annan teile teada, kuidas tuju emotsioonid on, kui me lõpetanud oleme. Oi, ma võiks keelid suus hoidma. Kell on nüüd saanud mingi pool üksteist või veel hilisemaks. Me just lõpetsime episoodi filmimise. Oota, kas see valgus on okei, Viki, viitsi sekata või? Ja see on fine. Ja nagu see episood läks nii hästi, mul on nii ameel. Mul täga tunne, et ma sain nagu teemal, mis mul on nii meeldi pärast tühjaks rääkida. Ja nüüd me teeme instapilte, nagu see... Nagu selle põhimõtteliselt Kirsi Chilli insta jaoks, minu insta jaoks, Viki insta jaoks. Ja nagu ärge küsige miks, aga mul oli juhuslikult nagu suured raha tähed kotis, mis tavaliselt ei ole, täna juhtus. Röövispanka! Ja nüüd Victoria! Jaa, röövispanka võtsin nii vähe. Ja nüüd me võtsime selle suna raha ja teeme pildi sellega. Sest me tegime Kirsi Chillile mingi sükse momenti. Ja minu kanalile teeme nagu mingisuguse sellise momenti. Mulle meeldib see vibe raigelt.
Palun, ma panen selle kirsi chili ja selle lehvik sulle. Vaata mu püksere asja. Kirsi chili on ime jälgija, seal keegi ei vaata. Jaa! Tere hommikust vlog! Kätte on jõudnud järgmine päev. Eile meil venis podcasti salvestamine nii pikale, et nagu ma tulin koju ja kõik nagu olid juba voodis, mul on nii imelik kaamera kätte võtta ja kõva alt teha, sest see oleks olnud lihtsalt ebaviisakas. Aga ma käisin ära shoppamas, tahasin teha teile mini hauli. Okei, ma ossin ainult kolm asja, aga ma olen nii obsessed igast bluusist, mis ma ossin, nii et ma näitan teile ikkagi. Ma ossin nüüd paidu või kõik Perskast, sest ma ei jõudnud muudes poodides shoppata, sellepärast, et mul sai aeg otsa, aga ma mõtlesin, et vahet pole. Oi, meie parketimees läheb parasja korra ja ma loodan, et ta ei vaata taha, sest see oleks väga piinlik. Okei, oota, ma peidan ennast ära, appi. Ära palun vaata siia, aitäh! Nii, ma ossin kõigepealt sellise suvise topi, mis on minu mõelest nii nunnu. Ta on nagu tagant veidi sõike low back veidike. Ja ta on lihtsalt sõike nagu nunnu suvine crop top, mida mul on tunne, et mul on neid. Aga ma olen ne kõik nii nulli kannud ja ma tahtsin midagi värsket, eks ole? Siis teile pluus on üks mul lemmikuid, mida ma ossin ka, no ma võtsin, et ma ossin kõik Perskast, mida ma siin korrutan. Mis on nagu sõike pluus, et ta on ülevalt sõike business viinek, aga alt on nagu seotud, nii et see nagu ma teen tööd, aga mul on suve puhkus moment. Plus nagu, ma ei näidanud teile, ma käisin manikürskööle ja ma lasin teha sellised küüned endale, mis nagu on ülisarnased nende elektrisinistele, mis mul kunagi olid, aga ta on nagu toon lillakam või natuke heladam, nii et ta peaaegu matchib sellega. Ja see pluus, need olid kõik allinatud, see eelmine oli 8 €, see oli 16 eurot, aga see oli väärt seda sellepärast, et see oli nii armas. Siis ossin ma olen nüüd trendy hoe. Ja käin trendikalt riides. Sellise neon topi, mis näeb, ma panin see pilika, ma tegin kõikidest asjadest pilti. See oli ka mingi, ka 8 €. Ja see on lihtsalt sõike nii cute moment, nagu mingite high-waisted mom jeansidega. Ja siis nagu mingisuguse jakikesega, see on nagu pilku püüdev, ütleme nii. Ma ossin tegelikult mingid iluasju nagu ilumaailmas ossin ka. Mul oli vaja mingid näomaske värke särke, aga need ei ole väga huvitavad. See oli minu nagu põhiline saak, eks ole. Teemavahetus jälle. Siis peaks nurkaga vahetama, kui teemavahetus oli. Nii, ei viitsi. Ma olen MyFitnessis see nagu kuupakett, eks ole. Ja siis ma juunis käisin ainult 2 korda põhimõtteliselt jõuksis. Ja ma tundsin ennast nii halvasti, sest mul kogu aeg see aeg tiksus ja ma lihtsalt ei jõudnud minna, ma ei tahnud minna. Ja nüüd, kui juuli hakkas, ma andsin endale võimaluse, et ma kas cancelin selle täiesti ära, ma nagu võtan selle nagu treeningpuhkuse sealt, mis on, et sa maksad ainult mingi 8 €. Või ma nagu hakkan käima vähemalt 2-3 korda nädalas. Ja siis ma otsusin, et ei, ma hakkan käima 2-3 korda nädalas, sellepärast, et ma olen that bitch ja ma tahan, et ma oleks formis. Oodake, parketimees jälle. Ma olen tunne, et ma üldse pole viimasele. Nagu see, et ma pole treenis käinud, nagu kuidagi innustab mind halvemini sööma, sest mul ei ole midagi nagu mine nimel pingutada, nagu kõrvale põige, aga minu jaoks on nii, et nagu kui ma käin trennis, siis ma söön ka paremini, sest nagu muidu see trenn pole väärt seda. Need peavad nagu sümbioosis tegutsema, nii et kui ma nagu üht ei tee, siis teine vajub ka ära. Nii et nüüd ma lähen trenni ja loodetavasti toitun tervislikumalt tänu sellele. Ma reaalselt olen nii laisk, et ma ei viitsi oma... Nüüd keegi helistab mulle. No aga kuidas te saate niimoodi mind segada? Ma hakkan just pärast jagu linna minema ja ma panen see nahtagi peale, aga ma tahsin teile mini OOTD teha. Mul on need minu mom jeansid ja siis see, mis ta näeb nagu laimi roheline välja, aga ta on tegelikult nagu neon kollane top, mille ma panen, no nagu ma ütlesin, ma panen tagi peale, siis tegelikult tõus on mingi 20 kraadi, aga see on lihtsalt nii lahe pop of color minu mõelest. Ja ma nüüd lähen linna igasugusid asju tegema. Loodetavasti äkki läheb õnneks ja ma saan te telefoni ka ära parandada, nagu selle tagakaamera jätta parandusse, who knows. Aga ma tahsin teile lihtsalt kiire OOTD teha, juhul kui ma täna rohkem vlogida ei jõua. Üks väga lemmikutest asjadest selle uue toa puhul on see, kui hea valgus siin öösiti on. Kell on reaalselt praegu? 00:46! Ja nagu kas te näete seda? Kes vähegi nagu oskavad hinnad tead valgus, soovitan osta need lampid, mis nagu vahetavad erinevad režiime. Mul on nagu täiega palju režiime, seal oli mingi, ongi selline valgus, siis veel. Kas ma saan nagu veel sinisemaks seda või? Nagu sinine valgus, siis on nagu kodune sõike valge kollane valgus, no hele kollane valgus ja siis on päris sõike tume valgus. Aga see on mulle mik. Nii et nagu ma saan kelle rääst nagu üks öösel, ma just monteerisin seda vlogi ja ma saan sellel hea lõpu teha hea valgusega. Nii palju päevi on möödunud sellest, kui ma seda vlogi jõmeti
kuidagi nagu update isin ja kuidagi nagu läks ta nii nagu läks, aga vähemalt see materjal, mis siin on, ma olen täiega rahul sellega ja ma loodan, et teile meeldis see vlog, kui meeldis kindlasti rõõmuste käest likeida ja mu kanalit subscribeida, kes siis veel ei tea, kuna mul kommentaare siin kanalil enam ei ole, siis minu Instagrami stories iga kord, kui ma video postitan, ma panen sinna väikse nagu koha, kus te saate kõik enda kommentaarid jätta. Nii et aitäh teile vaatamast, olge tublid ja näeme järgmises videos. Tšau!